All Mount kënnt dir eis Sendung kucken. Bestëmmt wëssen awer eng ganz Partie Leit net, wéi et bei eis hannert de Kulissen ausgesäit. Den Eric an de Moritz hunn eis selwer eng Kéier mat der Kamera iwwer d'Schëllere gekuckt. Moien, haut si mer virun der Villa Koch, wou sech den Haaptsëtz vum Uelzechtkanal befënnt, a mär wollten Äech mol e klengen Abléck verschafen, wéi mär hei sou schaffen. Hei ass éischter de Montageraum vun de Schüler. Hei sti vill vun eise Computeren, op deene mer un eise Projete schaffen, déi mer am Kader vum Uelzechtkanal realiséieren. Hei stinn och nach e puer vun eisen Exemplaire vu Kameraen, déi mär virun eisen aktuelle benotzt hunn, sou wéi d'Videokassette mam Filmmaterial drop. An dësem Raum verbréngen d'Schüler also hir Zäit domadder, un hire Filmer ze schneiden, domat um Enn vum Mount eng Sendung op de Been steet, déi dann um Ufank vun all Mount ausgestraalt gëtt. D'Schüler kënnen dann déi zwou Stonne Cours, déi se all Woch hunn, dofir notzen, fir weider ze schneiden, bezéiungsweis Voice-Overen opzehuelen. Dat gëtt mat Hëllef vun eise Mikroe gemaach an ass am Prinzip näischt aneres wéi nom Filmen e belibegen Text opzehuelen, souzesoen iwwert eis Biller driwwer ze schwätzen. Lénks ass eng Aart Konferenzraum. Wann de Cours vun de Schüler ufänkt, gëtt sech um Ufank ëmmer hei getraff. Hei gëtt beschwat, wee wat filme geet a ween nach u senge Projeten ze schaffen huet. Wann alles gekläert ass, kënnen d'Schüler weider un hire Projete schaffen. Hei gëtt och iwwert eis Sendung geschwat. D'Schüler gi gefrot, wat se zur Sendung bäizedroen hunn an et gëtt driwwer geschwat, wat sech an Zukunft verbessere léisst, domat d'Reportagë vum Uelzechtkanal sech ëmmer weider verbessere kënnen. Riichtaus ass engersäits de Raum wou eis Proffe schaffen an anerersäits wou eist Kameramaterial steet. Hei bereede mer eis Kamera da vir iert mir op en Tournage ginn. Dann huele mer eis en Akku an eng Späicherkaart a wa mer wëssen dass mer Leit interviewen huele mer natierlech och eis Mikroe mat. Vue que dass hei nach e puer Computere stinn hunn d'Schüler och d'Méiglechkeet dës ze benotzen. Wann de Schüler aus dem Uelzechtkanal eppes Wichteges muss gewise ginn, gëtt sech och hei versammelt. Den Uelzechtkanal ass zwar och mat vill Aarbecht verbonnen, mee trotzdem bleift heiansdo nach bëssen Zäit fir Blödsinn ze maachen. Wat?